Ya, cang lambat nih. Dadi songgaling. Nyongkon songgaling. Kita tepuk di TV ya. TV, saya mesti ngelamat kéné. Nah, mau imu bedik mapuh ya. Taragi, nang dalam mama kodok kengken di jaman, sepanjang kuda kodok kengken apa cincin apa malu kengken. Dikit-dikit laku kata koi percaya sama di jaman kia. Dapat tanda tapi lang liali sudut lang di bukai kia kia. Badan di kuyi wajah wakal supi lagi suit lang di di kawan jaga di. Brekele. Sing udah main kontak engken. Cai jeg perangkat sing kliat kli. Nah. Huh. Huh. Cing ija besandut. Cale yé. Maro modus dus aku di belakang ale yé, ale yé. Pergi dong ngung ci mai wi. Nyén ngong? Cai. Adi ngong? Ale yé yé. Cang ale yé orang beli ngong beli agama apa beli? Hindu. Apa badan Hindu? Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Nasi kucung. Tapi, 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 sira makin tonjang. Awas ya. Ki banyu suci sasuka bakana sampurna. Adil, siapa cari gelar bener? Mau kenyang. Mau kenyang. Mas pun pesangge. Dil, Mas. Apa, Ma? Yang orang ngama. Hah? Ayo, Mas. Jil, ngiring kamu salah. Main di juri. Mas Karto, coba. Yo, woi. Udah, cing, kamu. Main, main, main. Tenang, cing. Udah, salah, main, main. ci cara galuh ngerti. Hei, bene. Aduh. Mara dadi raja kangguang kayun. Mara maan dadi raja ja karuan tapanjak ci cenik ja tinas. Bang da cari istilah cara bangkén né. Hah? Tah. Hah? Jani menék aja ci. Baik, menék. Iya, luung ci dini ngayah ajak gelah. Pidan kuda cuman gaji satak. Jani? Jani lebak. Wah! Eh, pidan satak. Jani lebak. Ah, cocok. Man, Li. Man, cocok. Yang lebak bodoh ni nama lebak. Pidan satak. Ah. Jani lebak. Ni apa dari lemah sing no ulah deman kan. Wéh, Déwa Ratu pun dah punya dadi nawa dadi jelema. Agama pramana, anumana pramana, pratyaksa pramana. Nyajang, pidan satak jadi lebak. Oh, cocok. Nawang lebak atau? Lebak. Lebak atau satus telung benang satak aku ang selayang. Kalau sing nawang yang lut bakal melajah punya ada di jelema. Oh, ija marah tuang. Tuang tu. Luung saja anu ija. Yang ija. Eh. Beli pidan bang gaji satak jadi bang lebak. Oh, kelepan. Ci pidan satak jadi ci bang kebelah. Kan dia udah di jelema, pelajaran ni be. Pang nawang ci agama pramana anu. Nah. Wéh, kero belah tu bedik ni kén lebak tu. Satus telung benang dén 150. Ini 150. Wang, ini kero belah. Kero belah. Woi. Kayak gini. Bos, celion satak aja kero belah. Ya. Bukan satak, hah? Bukan satak. Yon satak, ayo. Yon satak, ayo. Artiné matamah gaji ci bin 50, matumeg artiné mah. Pang ci nawang agama pramana anu. Iya, tau? Ya. Setonan naik gaji ci, ci harus jani Yang gini dia. Gerak, gerak. Yang mimpin. Yang mimpin tuh belum baru urung apa arane. Oh. Siap. Gerak. Lencang depan. Bo, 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 bo. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Joko mimpin plé, ah. Riko na urus raga, eh. Satu peraragan apa baris? Peraragan bro, apa baris? Di kiri goyong, belum saja di kiri goyong. Barisan siap, gerak. Lencang kiri, gerak. Tenang, Cik. Sini aja. Jangan gampang, hei. Siap, gerak. Gampang. Angkat kaki kiri, gerak. Oh, ijil baru demang to. Yang mundur sebelah luung sajan, baru lengah lo, deh. Oh, iya. Minyak yang ikut apa-apa. Aduh, luang semua. Nawang ya kanan kiri. Weh, baris. Kanan. Cén batis kiri, cén lima tengawan, cén lima sing kiri. Weh. Murda di bangga baris batis ting-ting aneh. Aja. Parakane. Yé, Jayo Prano. Mawa jana. Paman ingsun maparuan. Medanyang nira matane. Indik napi jami wacana Ratu nika baosan? Ya. Nara. Kang baosan. Indik napi jami wacana Ratu nika? Di Jawa dan gelah kampih nika negara apa ada? Mudah-mudahan ini titiang melayar, Ratu. Benar. Mangkin riki kampih gumi napi tan uning titiang. Jatma ten wénten panggih sira takene. Jadi ring gelah. Tumut pesisi nenek gumanti ada jatma lagi tumut apa? Wénten. Benar. Jangan sampun digoreng mau lagi. Gagancangan perjalanan. Parakan raris mangkin. Maring jalan sisine kedula sami. Adil, ya. Kaki adil. Saget wénten wong rame ring Pesisir. Tuh, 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 énten ramé di pojok-pojok mriki, Ring.